Чӑваш наци музейӗнче «Тӗплӗ пытарсан ҫухатмӑн» ятлӑ курав уҫӑлнӑ. Кунта тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ ҫӗрте тупнӑ тӑхӑр мул туприне курма пулать. Чи малтанхисене музей фондне 1930-мӗш ҫултах килсе панӑ. Ку курав вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗрӗнче, ҫӗр ӑшӗнче тесен те тӗрӗсрех пулать пуль, тупнӑ мул тупра ҫинчен каласа паракан курав. Кӗленче ӑшӗнче усрама ҫӗрӗшне чавса лартнӑ мул та тупрӑмӑр эпир. Унта совет, совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи укҫасем пур. Куравра Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи укҫасене те курма пулать. Куравӗ пысӑках мар пулин те витринӑсенче 17 пине яхӑн тимӗр укҫа. Тӗпрен илсен курава Ылтӑн Урта тапхӑрӗнчен пуҫласа 1916 ҫулчченхи кӗмӗл тата пӑхӑр укҫасем кӗреҫҫӗ. Авалхи халӑхӑн культурине вӗсенчен юлнӑ япаласем тӑрӑх тӗпчекенсем Чӑваш Енре нумай чухне пӑхӑр укҫасем тупаҫҫӗ. Ку вӑл пӗрремӗш Петӗр патшапа ҫыхӑннӑ иккен. Чӑваш, ҫармӑс тата мӑкшӑпа ирҫе халӑхӗ хӑйсен тумтирӗсене капӑрлатма патша сӑнне ӳкернӗ кӗмӗл укҫасене шӑтарнине пӗлсен вӑл питӗ кӑмӑлсӑрланнӑ тет. Вара ку тӑрӑхсенче кӗмӗл укҫа ҫаврӑнӑшне чарса пӑхӑр тенкӗсемпе кӑна усӑ курмалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енре те кӗмӗл укҫаллӑ мулсем ҫукпа пӗрех. Куравра тата нумай ҫӗннине пӗлме пулать. Вӑл юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Александр Петров.